tiako tsy anarognarojy volamenambozonao vaiave motividy booster aminao koa za fa nienty magnambola tsisy tiako anao mbô hipetraka ampiadanagna magnano zay mety aminao fô zaho viave mbola mitsakaraka tsika koa manambola chéri agnanovako tragno vato mijoalajoalanao tsy ampinagniko anao raha vintsomany famonoako akoho matave fitiavako anao tegna misy fa vola mpahimbraniko anao maro mbola tiam mbola mitsakaraka tsika koa manambola chéri agnanovako tragno vato mijoalajoalanao tsy ampinagniko anao raha vintsomany famonoako akoho matave fitiavako anao tegna misy fa vola mpahimbraniko anao maro mbola tiam mbola mitsakaraka mampalahelo mahita viavy tsara karanao io manambady olonjay fô maizy niany tsy maintsy azava mare atsika tsisy mety mbola anjay mahareta chéri aza mivady tse fa mbola ho avy ny anjarantsy anao viave safidy ny fitiavako mampalahelo mahita viavy tsara karanao io manambady olonjay fô maizy niany tsy maintsy azava mare atsika tsisy mety mbola anjay mahareta chéri aza mivady tse fa mbola ho avy ny anjarantsy anao viave safidy ny fitiavako tsika koa manambola chéri agnanovako tragno vato mijoalajoalanao tsy ampinagniko anao raha vintsomany famonoako akoho matave fitiavako anao tegna misy fa vola mpahimbraniko anao maro mbola tiam mbola mitsakaraka tsika koa manambola chéri agnanovako tragno vato mijoalajoalanao tsy ampinagniko anao raha vintsomany